Kak Mat ta' bisa hadir. Amarga asonnat. Andi' alangan. Ah, kan gua sonnat. Ma' rèkena sonnat. Mekele Bapak Mastro. Jokir-jokiran. Yo, jokir-jokiran. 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 Wa' Ka' Munir lè' nyabbhur ka adâ'. Nèko agrep, agrep, agrep. Nyo'on maaf, Ka' Munir, kaulâ atas nama agrep agor. Ka' Mat ta' bisa ngèrèng, marghâna andi' acara. Bâkkèla Ka' Misro, Ka' Dewi Iman. Bâkkèlaghi dâ' Ka' Misro, Pak Dewi. Pon along coma sakèng kaulâ dâri èstona, dâri èstona. Jokir-jokiran Supriyatin. Nèko agrep akor ta' patè akor. Jokir-jokiran. Wa' Ka' Misro kabuana. Jokir-jokiran. Sakalangkong palongguna. Sakalangkong palongguna. Wa' Ka' Misno, Ka' Misno ayana Dewi. Pon along kudhâ cengkalasan. Lai iman. Torè jenggen, torè jenggen. Èrèngan atas panggung rèng sè Mon anèko lè' agrep akor. Sanonton anèko pon nandhâ. Yuk, Ka' Misro. Agrep akor. Nèko pon dâteng Ka' Misro dhungan nyamana. Panangteng cè' nyamana. Ka' Misro rèng sè parjhughâ. Sakalangkong atas nama Alini Ka' Pak Lora. Nora. Sakalangkong ca'èpon nèka bubuna. Kalongguna anggrok akor, saporana kaempat ta' bisa ngèlang. Bilâ Ka' Misno ayana Dewi Sri Wahyuni. Rowa ka endi padâ ta' toron-toron. Akor ta' patè akor, persatuan Ka' Misno. Wa' Junaidi padâ ètanggu. Napè polè akor ta' patè akor-akor. Ka' Misno nèka pon Akalambi Ka' Misno, mè' bârna orèng-orèng. Sakalangkong palongguna, longguna. Mon anèka akor ta' patè akor, sakalangkong Ka' Misno palongguna, longguna.